Matamgi Manipuri Wari channel asibu tabiriba khwai pumnamakpu taram nokjeri ngasi sumhausagom Mangao Thibi kontra suba tangkak amok puduna lakjeri mayam punna taminarase nupidugi maongduda nupa maso asawba amaga loinana khonjol khara wangkhatna nupidubu khangkau kaurakli Helena so piroina ba mityengna nupaduda yenglakli jingsangan baso Helena gi maongduda wangkhalamba khonjol dudi khara taptharakli adubu asawba gi mami dudi maithongdagi mangba natri mamit ingangang na nupiduda yenglakladuna hairakli Helena yam henjinba nata ulakano wangang badaso khara yenglak ngangbudi phai Leiton sarupan di mati angning badangang madudagan. Ang toki bawasi yamna lubani. Mina sibana jinda sana sibana khongulda na hainabani. Aina phazan hari basida bafta adraduna nang na sumhenjilak labadi aina nangbo marup amoy na kalibasiso kalakidabayay. Oy kibayay nang say ay giyak nabi. Helena sa upaya manajaga amatawduna magi nungsibasi pangdaya de haina khalli amaromda jingsangna jinglaiga thengnakiba matamdagi jingsangda ahongba khara ubani Helena mana aduna maso tanja charingai haihorage khanna kapngang tawduna hairakli nangna lai sen bibu hojik sa thamoi singna nungsirati jinglai sananga loinaba tinaba matamda nangna karigi haraugda momonok pangamlibana Matam ko inuurudraba asingba minokto. Angang duga loinaba matamdadi nanggi minokto ay nuba phangi. Nang naingonda amadi atay nupida utpana taw loinaba maongda. Angang dudadi tawdide. Nang nangang dubu laysiyan mi magnina khalaga nungsik natra. Handaki wafam simandi jingsang magi mafamda wakumpi bada wana thokpa wafam ama oirari. Helena hairakliba wafamduda achumba kharadi yauri chummi nupi machadogi icham chamjaba mawong mataw wangang sangangna mabu nokhanba ngambani nokjabani maso thamoy yongna Mangao Thibi nupi machadogi matawdubu uraga mahagna tay nupida loinaba maongga nupi machasida loinaba maongga manade haingaso jingsang masana yaningi Adobo nupi machasibu Leisian bi magni khalaga nungsi hairakpasidi mahagyaningde Helena so nupa sena pakumpida tumin laibaduda amuk sumakha tarakli pakumpi bangam jenatra karigano asukkoina loina duna lakliba aibudi nangna nungsi bangamde aduga garang handa thingnabi angang sibudi nangna nungsirise Leisian biga angang siga dungya taba saban manai haibagi damaktara Madugi damak oiragadi nang nay bunung sibinaba ay gimaithongse Laisian bigi maithongo hen giganba Asi haiduna melodagi pirang sintharagli Piklingay dagi luna tina loinarakpa marupni khan phana sauning labaso asang bado khara phatharanga mong hada tapna hairakpani Helena may amtin mamafam sida nang nanatpisin therambado yam phazamande Atopa mino ukraga wakal fatana so khanakigani Aduga nang wakal henjena pangkhanda khanjin basumale aina nubi machadoda minung sikhajik utpani maduda nangna henjena khanbadodi yamna langani aina yabe madagi hena nungsiba kanasu leite masi nangna sena khanglamgani aduga nangmaso aina asukiba matamse marup amani haina khanbadagi hena Atopa wakal khalakte khansu khaloy aduna oithoklaroi daba wada hen hakjena khangano nangna soibo nangi marup amagom aduma khallo napaduna hairakliba wansingsi thoidongna lumna taseloba tawde adubo nupi machadudadi minungsi khajik utpani hairaiba wahaidudadi masado kalakpana henkiduna amuk sairaklami minungsi duso utfam thokti utpasu yaro Helena gi top mabuk jel pikpagi maong mataw ama ngasi jingsang mana ubasi ingak sungakli
Helenaga makhatana onsinaduna warisu saningdri sanarabaso kanaba phangloi haiba jingsang do khangle olakliba maongsena phamlambadagi haugalakli jingsang na phamlambadagi haugalakbaduda Helena do daha nupadugi khudang do tap painduna yali asumnaso majunagi hairuklami nganba nangaibu nungsibiu please asuk phajana hairaba nganglaba phangba Helena na anam kansilakbaduda jingsang masado sauningbam khatnatana hainadaba masu yawrakli magi khudang du yalakliba nupisi gi makotto tamna lauthokli nupisi so kapli makhadumak tarakli ai manung sibiu ai nangna haiba khodeng tawma ngamgani nganba paukhom piramda miji tuna so khajik phawba yenglamda maphamda thadokduna chatkhri jingsangdo Sinthariba mapido makut ani changduna teithoklaga chatkriba nupaduda mamit kharab yengduna lehauri mapukningda su solaklami nangna ngasi iphamdagi thaiduna cheliba sigom kayam koina thaiduna chemangam ga habada yengba tari aduga nangna nupi machaduda minungsi ullibadu so aina yade maramdi nupi machaduga lesen biga manaba khara yawbana nangna soidana nuksikibasу yai numittugi numidangni jingsang mayumda hanjilamde farmda oina leirami mayumda so hana mangjaunana pau pikhrabani ngasi halaklaroi haina chaksa chaning de haiduna chandrabani ngaside chaning basu phaude ngasai Helena na hairakpa wa amadi ulakhiba maong matau singduna so ngahau imungdagi mapan thorakle Lairiba ngayok pukri singdugi adomduda lakli sumlakpaduna jalambadagi jab leblaga mafam chaba ma yengladuna nabi khara hauba leimaiduda phamtharakli ngahak sumtuminna phambani numidangi phajaba asibo yengladuna pungsu thengjalaklabani numidangi pungmapan makhairam taraklabani waraba wakhaldugi pothafam thirakpani achikpaduda pothaba pamlakpani awaba yawda nungaina adubu phangdri magi mapoksidadi Helena na hairakliba wa mayamdo mathang ningsinglakli sauningbasu phawbani mabu marup amagum Helena na khalamdabasida jenglei sanada minungsi utpa yaroi haikibadu so ningsinglakli matangdu yawrakpada Mangao Thibi jenglei sanabu ningsingba halakli lapthoklagedi khanbani nupi macha sidagi adubu thamoidunade lapthoklage ngamde Mangao Thibi nupi macha sigi khonjoldo so yamna taninglaklammi nukmi Mangao Thibi sina ngangba phagi puba wangangdu taduna awapo thaninglakli thamoi manaso ningai kanna tawsilakli Mangao Thibi dogi nungsiraba khonjoldo taningi haiduna thamoi gi ningai na kanman kibana wakhal masu khantharuba tawda pocket ta yawriba magi phone do lauthoklaga set hekta call tawsilami nupi machaduda somda chinglei sana so YouTube da video yenglambani adubu itha thajatana hanuba haina save tawriba number do dai call lakbaduda ingangakre haraubana suloiri mabu ningsing biduna ngasi call ga tawbira I khanduna adubu harauba sidi nubaduda khanghaningde nupa sidadi isau langsingge warauba-gi matau suputke khalli nukmi tawrambado hathajaraga goldo paikhalli aduga inung nungsiba khonjalduna monghad hairaklami hello kariso hairakte asomdagi amuksu nupi machaduna hello handaksu khumlakte somda chingsangso nupi machadogi inung nungsiba khonjaldu tabada maithongda nukmi ga tawrakli adubu machindagi wahi ama fawbadi kangthoraktre call tawkhai tawraklaga kariso hairaktabaduda nupi machado sauninglakli waraubasu man sauningbasu man hairaklami mihot bahaisene ngasiga tharaga numit 8 ni surabani hanuba nangin khonjal taraktrise ngasidi call tawre khonjal taba phanglani na khana harauraga wahayam phau sairak tene
Nupi machadugi wado tambada nupado nokmi minokdo maithongdagi mangda mabukningda solakli. Ai khakna nangi khonjal taningbra haina khanbani. Adobo nangna sagi khonjal taninglamaba. Uningbra ai basasana. Uningamgani khangi. Maramdi aina sasana bu uningi. Mapukningda sonjabani haizabani jimbal yorokpadi natte. Jananamak nupasina kari sa hairaktrabaduda nupi machado isaw sawna phone-duda onsendana hairamli. Kaishu hairudu uradi kada call tawroino. Matung tawro tawro sukpai hikpai roina. Handak sa kumnakti nupado. Thami ay natomda tumin lehawro hanubana. Asi haiduna call do fat kai. Jenglay sanana call kak thalakpaduda nupado awaba pumbado kauthokduna khonjal khajik thongna nonglakli. Machinda sunok minokmi asomna solakrami. Nang nangang bawasi tawi hab nungai sana. Adam sa taningi. Nangi khonjal se. Adobo danak sinbadi ay ngamloy dawri. Somda sa jenglay sanado matomta sawning na murung ga soli. Ang away sen. Kuya bait matungda call ga tawri. Aduga kay sharak din tumilay sileba. Lalay mana. Kanang call tawri ba? Isang sawning nanga kumnakli. Thamoy yaw ba hanubado? Pinky na. Ngahan kay call tawag tabay maram hayra ba? Kaide hayrak pa da. Hello fa hayrak de. Mana sa call tawraga tumilay sel. Kay sum hayrak de. Adu day sa sawning dane call do kagtad ba ne? Lalay manan nokmi. Mahay do oy narira. Jenglay na mamit payrap lalay mading laglaga. Chicho. Karanturan yam ngang langkanu ko. Nung sinadana kamay oy naraktuno. Nung sinadraso oy nabadi ay kayo no. Oy nabagay na ka. Mana ne ay kazikta pabo nung siramoy. Anido gi wari do marak patachilakli Pinky na. Mana call tawri do jay nangi khonjal taning bay oiramni. Jenglay su Pinky da mo anselak do na. Soy baday tawri rasu khangde da. Soibadagi tawrok pa na diya Jai gi khonjal taning lakpagine thawin gi tawrok pa oidoini. Aduga madi kaishu hairakri na kaige. Aduma de isu khangdre. Ado aisi madi khangi. Kakana call tawrok ido Jai miss tawrok pa ini. Jenglay sanok mi tawrok laduna. Ingon ham chap handro. Sihanu base. Jingsang su phamlambadagi tapna hawgalakli. Jana ba marupta so ngasi Helena na hairakliba wa amadi olakliba mawang mataw singi maramdoda wari khara di sananingi. Aduna magi marupta message ama thajile. Hayang ayukdo karanga na thabak jadringai nang aikhoi farm da law. Wari khara sanase. Message to reply set lai. Kay aruba wari no. Hayang sanarase. Message to hek thakibaga phone do pocket da hapchali jingsang do. Makata na yaijit na kari hairak pa haibado mahag yengludri jumjing lakle yumromda. Mathang numit ke ayuk do ni. Mataw na hairak pagi matung in yaijit so sakmay da lay riba magi marup hoigi farm do da ayuk ipong nipan rom tawa duwang do da yaurakle. Sumang da thabaga tingne. Yaijit uba da thabana haraw kaurakli. Ichay ay lakli da na. Awin domja. Kakadi ude na. Nang kakado nga machinjak tharu ni na chatkibani. Ngan basulay kakado pa thalaga ngan boy na thalo yadro. Ngasigi mapan thoklakri ni he. Ngan makhay di mana farm da layradi nga machinjak to mana dum thabani. Pong niban tara si phawba kaidawri mamade. Aingonda gadi nganta na lao kain hairei ne. Aduga tumba hawgalamdri ba. Nokfit tawrado na. Thoibado tumbadi hawgalamba yari changu. Nang sanang maruki managda indomcha ne cha hairaki. Hoy indomcha. Yaijit so jumjing changlakle matawgi oina laydiba kadada. Yaijit na ka manung changlakpaga jingsang na barumdagi thorakpaga mapa chap chanay. Farmhouse si piktak laktak yam masana na sabani. Bedroom ahum hapani, bedroom kodingi, bathroom, toilet suloy na hapani. Thabaga maniga so tongana moigoy ba. Piktak na rasi layba yum amasaraga tongana laybani.
Magi marupna barumdagi thorakpadu ubada yaijitna hairaklammi. Haude haugalamidana. Achotpa masamdu taithok-taithokduna khomlakli chingsangdo. Aibo yahau yam thengmamiro. O yare khangjare. Ado kai warino sanadoiba. Asi haina haina phamung manakta thariba sofaduda phamthakri yaijittu. Chingsangso bathrobe tumaga adum phamtharakle sofaduda. Thajaba ngamloidaba wanida. Ai saso hauju phawba thajaba ngamdri. Adu boba kai wano. Helena ki wafamni. Wadu tabada yaijitto masaga kinkalakli taha hanglakli. Ha, Helena gi kai wafam. Yaijit ki matawduda chingsang ni ingangakna. Kaino thawai adam yauriduna. Engonda wahang dawro haibunati nangna haidoi wado sat hairo. Chingsang so ningsa sor asangba mohondorakladuna monghada tapna hairaklami. Garangdo ay Helena gunari. Wadu makata manang dringay yaijitna ngay ngamdaba mataw uladuna. Ato kadorba. Magi marupdugi ngay ngamdaba mataw duda chingsang so mamit pay niyang lai wari marak thalai haibagi sauning ba utpo ayna. Mit ingi arta khangladuna yaijit so hairakli. Hoi, ay wari maraka thajararoy. Chingsang so matam manghalude haigadawa wado adom sat hairakli. Ay bunong sirakpa kuide, magi nung sibaduso khangbiu na hairakpani. Handaki wado tamada yaijitu khangnong thorakli. Oi ma, ay sireda. Asi haiduna noki tawduna lay chingsang sa sangning na. Kaino, matang jadana nayahiga layde. Noki adum hairakli yaijitu. Siwa siro, nang na thajaba yung din hairido. Nokpadu leplaga amung kyan tan hairae. Ay dine, sige wasi thajadaba tawde. Yam thajay. Maramdi ay chingnaba koirabani. Helena gi maongdo, nangonda so ay nadum hairiduni. Tanjanda ta thabana chaka poduna changlakli. Thaiba, yai, si, cha thaksi. Anidu sa sanaramba warido jab lepi, yaijit na nokmi. Awindomja. Thaba, manang purakliba chakap anido, layriba, piktak tawba tebaldo da thamladuna. Nakoyani, chakjaraga chatloko. Chingsang na, yarni dainomja. Hotel da so, pungtarhada meeting le. Chak do so, hotel da dum chawraga aidi. Yaijit na chingsang da yung laduna. Ay nakamdaw ba? Hotel da chaw kaino. Bizabi haiba na taba. Narala do gam larido, layraga chajaw. Liksana haise sidani. Nasagi hotel ni nuang fadok so lem na bizaw kaidawrage. Chingsang na taseng na izadabagi nganglakpanati karan ni nganglakliba do yaijit na. Chingsang sumagi thokpadong kumnakli. Arimbadi pamkraponi. Marup aningi matongduda thabadu nokladuna. Yare. Indom chana sat thongluragi. Adugane charaga chanaro. Noigi thabaksingdo loina nanglani. Thaiba, nangi meeting do so nangni. Chang to sidagine charaga dom chatloko. Mariye ludri hoi indom cha haina khomlakli chingsang so. Phare adudi. Indom chane chak thangalokige ko. Animak jak manana. Hoi nomcha. Thaba hek thokibaga yaijitu magi marupta muk onsilakduna hairakli. Nangdi Helena da karik pa kumpiramage. Karibu haironi haige. Aigi thamoingi apamba nuina so yana khanglidune. Helena bu aina marup amani haina khanbadagi hena atopa henba wakhal khande. Khanba su pamde. Khansu khalu. Masi masana sa hairambani. Aduda manadi amukai haraiba. Helena gi ngarangi maong mataw angang sangangdo. Nahan makai amuk daw kidraba, takidriba, maong mataw, wangang sangangni. Aino phazan hairado phangba, maadi hena tung henjalai. Ai saungning baga, hainadabaga punkibani. Asi haiduna makatana Helena na ngarang hairakpa tawrakpa khoding wari liduna khangalli magi chanajaba marupta. Yaijichu wari singdu taraba matong sora sangba mohondokli.
Mana matam kharagi mamangdagi haigi khadna lakpa wafam dumaso ngasi matang charingai haihorage na khalakli. Ngan, ai wafam khara haige. Aina haidoi wasina hekta chumamni haibadi nate. Aina jingnaba oithokpa yaba wafamdone aina haidorise. Hairo kaino. Laisian bimadi nakhoi aningi laibak thiba thodokta. Aidi Helena gi makut yaramgadra na jingni. Magi maruptuna hairakliba wadu tabada jingsang sa ingangakpa mitingna magi marupti inglaklami asumna sa hairakli. Nang nakabdawna Helena ba jingnarino. Madi khoiga piklingaidagi tinaraklaba marupni. Nangna mabu marup ama oina khanbagi wani. Mana di nangbu marup ama oina khalakdi. Nangbu matam kuinadagi lona nungsirakpani. Helena daina jingnaribagi oithokpa yaba maramsa yami. Mana nangbu nungsibanina nangna laisienbiga nungsinakiba loinakiba matamda kalaktuna thodokse thokhanba. Natragana maga yanadaba yangthinaba mi lerambadagi mangonda tagadawbada sado mage gari puduna chatliba noidoina taba. Adubu masimadi ai kaya thajaba yaude. Aina hena jingnaribasidi Laisian binakoyani nungsinakibada mana kalaktuna accidento thokhannabasenba soidan oirambani. Nangi nafamdagi laisian bibu manghankiba mahakna pamlamasu yai. Maramdi laisian bilaitrabadi nangbu mawgi oiba yagani khandona. Jingsang sok wakhal tawi ngahan makai mana chamthokna khalurabaso Helena gi maong matawduna ngasi magi marupsena hariba wasingsi oithokpa yabadi oiri haina khalakli. Yaijitsu makha tarakli. Numituda nakhoina puriba garida Helena gi so oiribani. Aduna aina hena jingnarabani. Thawainki laisienbida magi garida puhan boirambasu yai. Jingsang sunumituda laisienbina haikiba che Helena na magi gari pukho lamla panina natomta passenger garida chatpado nungaite haina haibadagi maso purakpani haikiba wado ningsinglakli. Adubu thangai singna Helena gi makut yawra haibadudi asingma khangdribanina thajabaso haifet watli machinda sosomna hairakli. Abemabu bahagna hatba pamnakadi aibusu karigi yaholibana. Aduni aina chamamnaribasiso natraga nakhoi animak hatke haina khanbajala. Karigumba ama khangning ningsinglakduna khangai hairaklami jingsangdo. Numituda ainga bemaga punna chatli haibado Helena na khangdabani. Yaijitsu hena thawai yausin hairakli. Haujikte tumbado karino haina thidongna matawrsi. Nakoi taimanaso Helena bu jingnabani. Aduga inaso jingsangdo mamit ikana asawba nungaitaba singnaba kayaga loinaduna hairaklami. Karigumba ekhoina jingnaribasina achumbo iramlabadi mahak boina ngakpi banghamlo ikut magna Helena ba soidana hatkani. Hai krabadi hongdaba magi marup ki wadoda yaijitso khajik pakhatpa phauraduna marup tubu themjilakli. Nganba pukning phathaba tamse kariguma jingnaribasina achumbo iramlabasu lo leiri. Aduna nangna kanma phirepse lowode ayaningde ima baba ga sukhallo. Jingsang so mamit ira chen khonjal khajik wangkhat na hairaklami. Aina abemagidabak tawba ngamloidaba karisu leiti yai. Yaijitna magi marupki lengjumda makhona pop tharduna nganba nang ai ngarang hanta loina tinarakpa nate. Aduna nangi thamoigi ihulpumba ai sukhangi. Nangi wakhalduna jinglai sanabu inthoklabaso nangi thamoiduna di jinglai sanabu inthokpa ngamde haijuso ai khangi. Aduna nangi thamoigi apambado khangna chalunganba. Thokiba accident aduda Helena gi khut yawramlabaso lo leiri. Magi fampham thokpa madik jaba cherak pigani. Aduna masida nangna tangi punsibu manghankibadi ai pamde. Adugi mahot nangi thamoigi pothafamoina thiyo. Magi thamoina jinglai sanabu inthokpa ngamde haibasimadi jingsang mahangna suyaning. Adubu laisi hinbigi nungsibada ngawkiba misak ama oikibana ngayak sidadi laman khomningbagi maina changpani.
ꯌꯥꯏꯖꯤꯠꯁꯨ ꯋꯥꯗꯨ ꯃꯈꯥ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯤꯗ ꯍꯦꯂꯦꯅꯥꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯆꯤꯡꯅꯔꯤꯕꯁꯦ ꯑꯁꯣꯏꯕ ꯑꯔꯥꯟꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕꯁꯨ ꯌꯥꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯈꯣꯡ ꯄꯨꯝꯕ ꯁꯦꯡꯅ ꯈꯪꯅꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯣꯠꯅꯗꯕ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗ ꯆꯤꯡꯂꯩ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯑꯆꯧꯕ ꯃꯇꯦꯡ ꯂꯧꯗꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗꯧꯔꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯀꯨꯞꯄ ꯄꯨꯝꯕ ꯌꯥꯏꯖꯤꯠꯅ ꯂꯤꯗꯨꯅ ꯈꯪꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯋꯥꯁꯤꯡꯗꯨ ꯇꯥꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯆꯤꯡꯁꯥꯡꯁꯨ ꯁꯣꯔꯗꯨ ꯁꯥꯡꯅ ꯍꯣꯟꯗꯣꯛꯂꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯖꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯗꯕꯨ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯗꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯄꯥꯝꯗꯤꯌꯦ ꯌꯥꯏ꯫ ꯑꯉꯥꯡꯗꯣ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯁꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯅꯪꯅ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛ ꯐꯥꯎꯔꯤꯕ ꯏꯍꯨꯜ ꯄꯨꯝꯕꯗꯣ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨꯗ ꯈꯪꯍꯜꯂꯨ꯫ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨꯅꯁꯨ ꯅꯪꯕꯨ ꯌꯥꯝ ꯈꯟꯖꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯅꯛꯅ ꯂꯣꯏꯅꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯍꯦꯂꯦꯅꯥꯅ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯌꯦꯡꯁꯦꯅ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ꯫ ꯆꯤꯡꯁꯥꯡꯗꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯨꯝꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯐꯝꯂꯤ꯫